Wakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odeja chirugu goshi yena panji nautangani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji mwera nanga wanu kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga watenzi radio kukurijani kulinji tikudalila inu kulinji Mwadzuka bwanji tikulandireni pa radio pa wireless ya Times lero lolemba pa 8 Juni mu programu yathu ya kulinji yoyamba sabata imeneyi mukangomva kanyimbo kameneko mmadziwa kuti yafika nthawi imene timakhala tili pano kukubweretserani ndithu nkhani zimene zikuchitika zikuluzikulu kuti tikambirane kuperekanso mpata kwa anthu osiyanasiyana amene amalankhulapo inu amalawi inu ake kuti muthirirepo ndithu ndemanga muperekenso maganizo anu pa zinthu zimene zikuchitika zomwe zikukhudza dziko la Malawi. Ine ndi Benedetta Chiwandamia mu studio muno sindili ndekha yayi ndili ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji Bena. Inenso ndadzuka bwino. Sindikupasa kwambiri ukhale kuyankhula pompano koma mwina poyambirira tingo adziwitsa kwa Malawi kuti tsiku la lero tikuyambira pati posachedwa pompa nkhani yathu ikulu kwambiri tsiku la lero ndi nkhani zokhudza chuma, nkhani zokhudza governance chifukwa tikudziwa ndithu kuti pompano pa 5 Juni lachisanu sabata yathu ngati sakulakwitsa bungwe limene la Catholic Commission for Justice and Peace inatulutsa ndithu chikalata inatulutsa ndithu mawu omwe adadzudzula komanso kufotokoza nkhawa pa mavuto osiyanasiyana omwe Malawi ikukumana nawo. Bungweli lakambapo ndithu nkhani zambiri zokhudza chuma, nkhani zokhudza kayendetsedwe ngakhalenso ka ntchito zosiyanasiyana za boma. Linakamba ndithu kuti pakadali pano dziko la Malawi lukhangati likuyamba kuzolowera mavuto ngati kuti gawo la moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Yatchulaponso ndithu zinthu zingapo kuphatikizapo mwina nkhani zimene za maudindo aboma komanso nkhani zina zomwe Wanangwa asokhale mwina kuti unikira kuti mwina ukuzimvetsa motani koma mwina ndingokambaponso kuti mpulogalamu yathu tilinso ndi atolankhani athu amene ali madera osiyanasiyana amene akhalenso akutenga nawo mbali kucheza ndi Amalawi ndithu adzuka kalekale ali tcheru kufuna ndithu kumva kuti kodi anthu m'maderamo akuti chani. Ndi malipoters athu amene akhale akuti joina pa line pali Patrice Williams komanso Netha Hara kuphatikizaponso Mphatso Mbang'ombe komanso tili ndi akatswiri olankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana amene akhale akuyikira ndemanga pa nkhani imene kuphatikizapo coordinator wa bungwe limeneli la CCJP Louis Nsiadungu komanso tili ndi katswiri amene amayankhulapo pa nkhani zimenezi za governance amene wandithu ndi Dr. George Chaima komanso tilinso ndi katswiri pa nkhani za chuma izi Very Nyirongo amenenso akhale akubwera ndithu nkutiwunikiranso ziwiri zitatu koma mwina tisanafike kwa anthu amenewa kalata imeneyi yakambapo zinthu zambiri ndithu magawo ambiri mwina utatiwunikira kaye Wanangwa kuti ukuyimvetsetsa motani nkhani imeneyi pa zomwenso CCJP yalankhulapo. No ndizoona monga amene wanena kale kuti kalata imene inatulutsidwa lachisanu lapitali imene panali pa 5 Juni. Kalata imeneyi bungwe limene la CCJP mwachidule linayamba ndithu ndikuyamikira zabwino zimene chilowereni bomali zachitika zimenezo ndiye mwina ndikuyesetsa kuti mitengo ya zinthu isamakwere pafupipafupi komanso kutsitsa mtengo wa chimanga
zinthu ziwiri zimene zinayamikidwa ndi zimenezo. Komano kalata imapitirira ndi kunena kuti pali zinthu zina zimene sizikuyenda bwino. Ndi mwa zina zimene sizikuyenda bwino, poyamba ndikukumbukira kuti anatsindika kwambiri pa nkhani zosankha anthu maudindo osiyanasiyana, makamaka tinenetse amene ku makampani kapena mabungwe amene ali aboma, komanso mwina amene akusankhidwa kukagwira ntchito zawo kazembe maiko akunja. Kalata imene ikunena kuti anthu amenewa sitikuyang'ananso kuti kodi munthu ali nkuthekera. Boma langosandutsa ngati kuti mwina ndi phwando logawira anthu amene ali wotsatira chipani chawo. Anatsindikanso kuti nkhani ya mankhwala, nkhani imeneyi amayitengera mwina pa kafukufuku amene anachitika ku University ya Kamuzu Health Sciences kumene koko mu 2024 anapeza kuti mwina tingoti mapilisi 14 pa mapilisi 100 aliwonse 14 wakumakhala kuti ndi osavomerezeka ndi osayenerezeka. Mukalata momo anayang'ananso nkhani ya mwina kuphana, makamaka nkhanza zimene zochitidwa kwa anthu achikulire amene akuphedwa powaganizira nkhani zosakhala bwino mwinanso zaufiti. Anthu amenewa amanena kuti iya zikunkanachulukirachulukirabe. Ngati chaka chino miyezi 4 yokha ya chaka chino kunapezeka kuti kwaphedwa kale anthu okwana 12. Pamene chaka chathu amene chimatha kufika mu December anthu 22 analata phedwa. Ndi amanenanso kuti ndizomvetsa isoni kuti mu nyengo ngati ino kuzichitika ngati zimene zimachitika kuchikwawa ndi kunsanje zoti anthu akungoganiza zikhulupiriro mpaka kuyamba kuphana. Anatsindikanso pa nkhani ya kusowa kwa ndalama zakunja zimene ati zikusokoneza kwambiri chuma cha dziko lino komanso miyoyo ya anthu. So izizi ndithu ndi kuchedwanso kwa milandu. Amayerekeza za mulandu wina wake wa munthu wa kumzimba amene pakano pano watha zaka 28 mulandu osanagamulidwe. So awati palinso vuto loti anthu makamaka anthu osowekedwa milandu yawo simatha mwachangu, imatenga nthawi yayitali. So izizi ndi zina mwa zimene CCJP anadandaula kuti ngati nkotheka boma litepo kanthu. Chabwino wafotokoza bwino kwambiri wanangwa ndikhulupirira kuti amalawi ena amene mwina kalata imeneyi anali asanayi uone bwinobwino alino ndi chithunzithunzi kuti kodi muli zotani. Koma mwinanso mpongo wonjezerapo tinaona boma linayankhapo ndithu ndipo poyankhapo nduna zofalitsa nkhani Shadrack Namalomba anati boma likuyamikira bungweli chifukwa chowunikira zomwe zikuoneka kuti zikuyenda bwino komanso nkhawa zomwe zilipo pamomwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Kanali response kakafupi ndithu statement yayifupi ndithu masentence atatu. Ndiye lerolo kwambiri mpulogalamu yathu tikufunsa kuti kodi CCJP ikulondola nanga mavuto amenewa amenenso atchulidwa atsindikizidwa mu chikalata chimenechi akuchokera kuti ndipo njira yothetsera ndi kuchitapo chani. Ndiye monga tanenera muja kuti tikhale ndithu ndi anthu osiyanasiyana pa line, ndiye mwina tiyalolenso kuti tiyapatse komoni kuti ali mpulogalamu muno. Tiyambe ndithu ndikuona papa Ansiadungu komanso achaima onse ndithu ali pa line. Louis Ansiadungu ku CCJP mwadzuka bwanji? Tadzuka kainu mayi ndi omvera onse kuno tili bwino kaya kumeneko. Kunonso tili bwino ndithu, tithokoze kuti munatha kupeza mpata okhala nafe tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Dr. George Chaima mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kwambiri kaino nonse kumeneko komanso ndi mpango Siyasongo. Ifenso tadzuka bwino ndithu, tithokoze kuti monga mwa nthawi zonse tikakufunani mumatipatsa ndithu mpata ndikukhala nafe kuwafotokozera amalawi pa nkhani zosiyanasiyana. Zikomo kwambiri. Ndiye mwina mosataya nthawi tiyambe ndi Ansiadungu chifukwa kalata imeneyi ikuchokera ku bungwe lanu. Mwina choyambirira tofuna kumvetsetsa kuti nchifukwa chiyani CCJP yatulutsa mawu amenewawa komanso pa nthawi ino. Zikomo kwambiri. Ife akubungwera chilungamo ndi mtendere CCJP takhala tikutsatira bwinobwino zochitika mdziko muno, makamaka kuyambira pamene anthu asanapite kukavota chaka chatha mu September, mavuto amene analipo, zotsamwisa zimene zinalipo,
anthu mmene anapita kukavota pomemeza anthu kuti akavote tinatenga nawo mbali kuona kuti izo zimathandiza ulamuliro wabwino. Ndipo takhaso tikuunika chiyambireni boma ili mmene linalowera likugwirira ntchito zake kufikira pano. Ndi pamene tinati ayi komatu zinthu zisanapite patali tione kumene tikuchokera ndi kumene tikupita, ndipo zinthu zabwino zimene zachitika tiziyamikire ndi kuthokoza kuyamikira upangiri umene ukuchitika ndi boma latsopano, komanso kuunikirapo zinthu ziwiri zitatu zimene ayenera kuponyapo diso motsindika, kuyikapo manja awo motsindika kuti zinthu ndithu zisinthe. Nkona zinthu zimene mwazinena koyambirira kwa programu iyi ifeyo tinaona kuti ndi bwino tisindikepo ndithu tiyankhulepo kuti chonde boma litaunikira pa zinthu zimenezi, kuti pamene zinthu zikukonzeka tione kuti tipite chitsogolo tisangoyima pamodzi. Nkona kuyambirira kwa statement yathu kapena kwa kalata yathu tione kuti zaka 10 or 15 zapitazo zikuoneka kuti tungozungulira pamodzi. Koma ndikukhulupirira kuti nthawi ino ndi nthawi yabwino yokuti pamene tikukonza zinthuzi tiye tisunthe pamawu amodzi tizipita patsogolo. Nkona nkhani zimene zitazitulusa pa nthawi inoyo mwina ndiyimire kaye pamenepo. Chakuno mwina ndisanapite kwa Dr. Chaima kuti ayambenso nawo kuyikapo mulomo mawu anu amene mwafotokoza mwakambapo zabwino komanso mwakambapo mwatsindikaponso zina ndi zina zimene sizikuyenda bwino zofuna kukonzeka. Kodi tinene kuti pamene pazikutanthauza kuti zinthu zikuyenda molakwika kwambiri kuposa kale? Tinganene kuti ife cholinga chathu nkunena kuti tifuna tipite chitsogolo chotsindika bwinobwino. Pa zinthu zimene zikuyenda bwino zoyinde tatsindikapo kuti izi zikuyenda bwino, panafika penapo samwisa ngati mmene mwachulira mitengo ya chakudya ya chimanga kuti anthu kumuzino anafika ponena kuti sangakwanise kugula olobeseni imodzi. Zimene zitaziyamikira ndithu. Kumano pali zinthu zinaso zosamwisa zimene zilunena kuti kodi chifukwa chani tikungopitirira pamodzi pomwepa. Boma lija linapita lakale linkanena kuti tilibe ndalama zakunja, panonso nkhani yake ndi yomweyo. Mbuyo mutaona kuzipatala kusowa mankhwala, panonso nkhani yake ndi yomweyo. Komanso chopweteka kwambiri nkunena kuti pa nkhani ya mankhwalayi akupezeka mankhwala ena otisanenera kuti anthu tizimwa. Ndiye izi zikupweteka kwambiri anthu akumuzi amene sangathe kupita kuzipatala zolipira. Ndi pamene ife powonikira umoyo wa munthu amene ali chifaniziro cha Mulungu tinena kuti pamene patiyankhulepo. Ni nkhani za nkhambakamba zomwe zikubwera pakati pathu mbuyo muzakhala zikuchitika, panonso zikubwera ngati anzathu achabwino kuphedwa, patu kubwera ndi nkhani zongokamba zopanda umboni kena kwa anthu ambiri nkutaya moyo. Ukhala ngati ifa Malawi tazolowera kukhala moyo wa maboza ongonena mphekesera ndikuitenga mphekesera ija kukhala zona. So mukalata yathuyi sikuti tikuyang'ana kuboma kokha, komanso tikuyang'ana ifa Malawi kachitidwe kathu ka zinthu maganizidwe athu. Nkona mutu wake umenewo utanena kuti tena Malawi ngati mtundu tizigunde pa mtima tizisuzumire tokha kachitidwe kathu ka zinthu. Chabwino ndithokoze kwambiri koma mwina ndisanasunthe mboti munakhuzako nkhani za Malawi mbali ina ya chikalata chimenechi chikukamba za kuzolowera mavuto kuti tafika dziko la Malawi layamba kuzolowera mavuto ngakhale ya Malawi amene ndi adindo. Mwina mukutanthauza chiyani kuti timvetsetse bwinobwino? Apapa tikutanthauza kuti aliyense Malawi ndi udindo oyang'ana ndi kutengapo mbali pa zochitika za dziko lake. Ena ananenapo kuti nthawi zambiri timayang'ana boma kuti litipangira chani, komanso ananena kuti ndi bwino ife ngati nzika tizinena kuti kodi boma lathu tilichitira chani. Ndiye apapa nkona tikupempha kuti ife tonse ngati Amalawi tili ndi udindo othandizirapo. Tanenamo mmene mu nkhani zakatangale za mankhwala zina zimene zikuchitika
ndife tomwe ndipo timaziwa kuti akupanga ndi wakuti kuchedwa kwa zigamulo kumakhoti tikuziwa zimene zimachitika kuti khoti lakuti likupanga zakuti zimenezi zitonse tili ndi udindo ozibweresa pa mbalambanda kuti amene akupanga zolakwika kuti tipite patsogolo akhale poyera mwina tikafika po ululana anthu tizichita manyazi ndi mantha nkumapanga zinthu zoyenerera choncho tikupempha malo onse kuti tigwirirane manja tiyambeno kuyankhulapo zochitika mdziko muno mwachindunji mosaopa komanso mwathandiza adindo athu kuti atipase zinthu zoyenerera zimene tinasankhira. Ndathokoza kwambiri ansi adungu potiunikira magawo amenewo tikhale tikubwereranso. Tsopano timafuna tipite kwa Dr. George Chaima koma ndisanatero ndikuona ndithu kuti pa line paso tili ndi katswiri pa nkhani zachuma nafotokozapo Averi Nyirongo amene atijoyina ndithu pa line kuchokera ndithu ku Mangalande. Mwina mwadzuka bwanji ngati udakali mmawa chigawo chimenecho? Anyirongo pa line mukundimva? Tikhale tiku pamenepo mukundimva? Ndikumva. Chabwino mwadzuka bwanji? Ife kuno tadzuka ka ino ndamala wonse kumene kwadzuka bwanji. Kunokonso tadzuka bwino tithokoze kuti muli pamenepo kutenga tisonawo mbali mu programu yathu ya lero. Zikomo kwambiri. Ndiyo ndisanapite kwa Anyirongo, Dr. Chaima mwayitsatira ndithu nkhani imeneyi kuchokera mu chikalata komanso zomwe bungwe la CCJP kudzera kwa ansi adungu afotokoza posachedwa apa. Mwina tisanafike ku chindunji cha gawo limodzi la zomwe zayikidwa mu kalata imeneyi potengera kuti inoyo ndi katswiri pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino. Mwina mukuiona motani nkhani imeneyi ngati choyambirira mungayankhulepo motani? Dr. Chaima mukundimva? Tikhale tikubwerera kwa amenewo. Wanangwa mwina tikudikira kuti zamalamya zilongosoke. Unafotokoza ndithu mwatsatane tamvaso kuchokera kwa ansi adungu akutsindika nkhani zomwezo kuti yayi pali zinthu zina inde zikuyenda bwino komano magawo ena mwina paliso zambiri zomwe tikuyenera kuchita osangoti umbali yaboma ngakhalenso amalawi eno ake. Mwina ungayikirepo ndemanga yotani pa zomwe ayankhula pakanali panonso? No, ansi adungu alankhula mawu amphamvu kwambiri. Mawu amene ndithu amalawi titati atsatire dziko limene likhoza kusintha. Pali zinthu ziwiri zimene tingatengepo. Choyamba ndi chakuti akuti amalawi ife tazolowera mavuto. Ndi mawu akulu kwambiri amene chifukwa mwina anzathu amene ali ndi amaudindo kapena atsogoleri athu akumatengerapo mwayi chifukwa chachimene choti anthu fe tazolowera. Mwachidule akutanthauza kuti sitikutengapo gawo pakanyetsetsedwe ka dziko. Nawo pa nthawi imene sitikutengapo gawo pakayendetsedwe ntchito anthu amene tapatsa ntchito yoti atiyendetsere zinthu zosiyanasiyana akumaona ngati ndi nthawi imene akhoza kupanga chilichonse chimene akufuna fa palibe amene mwina ali ndi chidwi choti awatengere pena pake awadzudzule awatsutse kapena kuwalanga kumene. So mawu amenewa amalawi mafuna kuti tayike ndithu kumtima kuti ndi ntchito yathu tonse ngati dziko. Atsogoleri amene timaonawa ndi anthu oti tangowasankha pakati pathu kuti atitsogolere. Koma sikuti anagwa kumwamba ngati kuti adzatitsogolera. Ena takhala nawo kuti timayenda nawo asanafike akhansala asanafike a MP asanafike anduna. So asafike poti akakhala MP kapena akhansala kaya anduna ndi kuti asanduka china chake chakumwamba choti sitingaloze. Nkhalidwe umenewo ndi umene uli wozolowera mavuto anthu ndikumatidyerera mwina kumatisokonezera zinthu zoti timasonkha tonse ngati amalawi. Chabwino mwina tiyeseso apa atulankhani athu akuti tsopano ali ndiokonzeka maderamo koma ndisanapite umeneko ndibwererenso kwa Dr. Chaima. Sindikudziwa ngati pakadali pano mukundimva tsopano?
ine ndikumva bwino ndithu. Chabwino, pali nkhani zambiri zimene zakambidwa kuphatikizapo nkhani zolowetsa ndale pa kusankhidwa kwa anthu m'maudindo, komanso mavuto ena amene akhala akukambidwa. Mwina tikayang'ana mavuto amenewawa, mwina ngati kaya ma appointments amenewa zikumakhudza bwanji nkhani za governance komanso mavuto amene akutchulidwa apapawa, tinene kuti mukuvomerezana nawo motani komanso zayamba liti chifukwa zinthu sizimangodzuka lero ndi lero. Poyamba ndiyamikire bungwe la CCJP chifukwa chakuti potulutsa kalatayi tinganene kuti yafungatira chilichonse chimene chikuoneka chofunikira kwambiri kuchikamba mnthawi ngati ino. Komanso mukaona mmene alembera kalatayi sadayambe ndi kuloza chala boma limene lilipo pakali pano kapena mwina boma limene lapita, koma ayang'ana kukamba za mavuto amene dziko lino lakhala likudutsamo, kusonyeza kuti mavuto amene tikumana nawo achuluka komanso ena akhalitsa kotero kuti sitikuwakonza. Nchifukwa chake akambamo nkhani ngati za mankhwala amene anthu akhala kulandira oti anachita expire, mwina tikatsatira mmene kalata yafotokozera komanso kafukufuku amene tinamona m'mbuyomo, nkhani zimene zisikuti zayamba lero, zinayamba ndithu m'mbuyomo. So kutanthauza kuti cholinga cha CCJP sikufuna kuloza chala boma limene lilipo pakali pano, koma akufuna kuloza chala pa mavuto amene dziko likukumana nawo, amene timayembekezera kunena kuti mavuto amene tikukumana nawo mdziko lino akhoza kukonzedwa ndi Amalawi komanso ndi boma limene likutumikira anthu nthawi imeneyi. Mukakamba nkhani ngati za mwina kusankha anthu maudindo kudzera mu nkhani za ndale, dziko lathu la Malawi limayendera kapena tinene kuti limayendetsedwa kwambiri ndi anthu andale. Ndiye vuto limene limakhalapo ndi anthu andale kawiri ndionena kuti akamachitano kampeni ija pamakhala zinthu zambiri zimene zimafunika. Ndiye amene amathandiziranso kwambiri ndi andale aja. Ndiye akapambana kuti atenga boma amachiona chovuta kuti awasiya anzawo mbuyo, koma apatse china chake ngati chiongola dzanja ntchito yabwino imene achita. Mavuto amenewa si aboma limodzi kapena limene tili nalo pano kapena la mbuyo, koma zakhala zikuchitika mu democracy muno kwa nthawi yayitali, kusonyezanso kuti ndi mavuto angonagona amene akulephera kulandira mankhwala kuti akonzeke. Koma dziko lino chimene tingathe kulankhulapo nchokuti kuti litukuke likufuna kunena kuti anthu amene amakhala ndi mwayi okhala ndi maphunziro ndi ukadaulo pa zintchito zosiyanasiyana ndi amene anena okhala anthu oyambirira kumayika maudindo amene acha kuti aonetse ukadaulo wawo kufuna kukonza zinthu za dziko ndi kuthana ndi mavuto amene timakumana nawo. Pano mukaona dziko lathu zaka zambiri likulephera kukonzedwa chifukwa chakuti timalephera kutsata ndondomeko zina zatsopano zimene zikhoza kugwiritsidwa ntchito pofuna kukonza zinthu, chifukwa chakuti takhazikika kwambiri muzinthu zakalekale zimene timaona ngati kuti zikhoza kukhala zabwino mu nthawi imeneyoyo zomwe sizingakhalenso zabwino mu nthawi ino. Ndiye chifukwa chake tiona kunena kuti anthu amene amakhala ndi competence kapena ma skills ambiri akakhala kuti agwire ntchito ya ukadaulo wawo, pamapezeka kuti pakulowerera ndale kugonjetsanso ukadaulo wa anthu amene anali nawo m'maudindo osiyanasiyana. Ndiye chifukwa chake ngakhale munthu mwina wodziwa bwino ntchito yake akakhazikitsidwa kapena akayikidwa m'malo mmene wasankhidwira amalephera kuyigwira ntchito ija chifukwa iyeso amakhala wofoka ndi kuvomereza chimene mphamvu ya ndale ikufuna kusiyana ndi mphamvu ya ukadaulo. Ndiye mwina mwachidule ndingofotokoza kunena kuti kalata ya ayilemba bwino kwambiri, Amalawi titengepo gawo kuti tilikonze chifukwa mavuto athunso atchulidwa mkalata imeneyi.
vuto lalikulu la Malawi ndikuombera m'manja mfiti chifukwa chakuti timachita kudziwa pamudzi pano fiti imene kupha anthu imene kuti ana ndiye koma ikafika nthawi yonena kuti fiti ili poyera timayiombera m'manja. Ndiye mavuto amene timakumana nawo mu dziko lathu lino nthawi zonse mano motsutsa chinthu chimene tikhoza kuchitsutsa malingana ndi maufulu athu pofuna kukonza zinthu timapezeka kuti tili mbali ya mavuto amenewo kuti azitipondereza ndithu. Akambapo akuti kuombera m'manja mfiti Amalawi tidazolowera mavuto patuluka tuzichewa zambiri azolowera mavuto komanso tikumaombera m'manja mfiti. Ndisanapite kwa Mphatso Mbang'ombe kudowa amene akudikirira ndithu palaini munafotokozapo kuti ngakhale akadaulo akayikidwa pa udindo akumapezeka kuti akumagwetsedwa kapena kuti akumafowoketsedwa ndi mphamvu za ndale. Tinene kuti palibe njira imene ngati dziko tingathe kumapanga protect maudindo amenewa kuti munthu ali ndi ukadaulo wake adzigwira ntchito opanda kufowoketsedwa ni mphamvu ya ndale. Zikutivuta pati? Makampani aboma kapena maudindo aboma tikamasankhidwa anthu kapena akamasankhidwa amasankhidwa ndi ndondomeko zimene zija zinakhazikitsidwa mwa malamulo. Titasankha kuti tizitsatira malamulo pakagwiridwe ka ntchito sitingakhale ndi vuto lalikulu mdziko muno chifukwa chimene chizititsogolera ife ndi kutiunikira ndi malamulo. Koma vuto limene ngakhale anthu amene tikunena kuti awo kadaulo amakhala nalo akasankhidwa ndi kuyikidwa m'maudindo amene aja amagonjera zofuna za mphamvu ya munthu kapena ya ndale kusiyana ndi kugonjera mphamvu ya malamulo. Nchifukwa chake ngakhale kuti mwina mukapitaso ku judiciary anthu amene amayenera kuti azisunga phukusi la malamulo amapezeka kuti akulepheraso kutsatira malamulo amene asunga mphukusi mwawo kuti awatambasule moyenerera mwachilungamo kufuna kukonza zinthu zimene zizoonongeka kuti zikhale zabwino. Ndi chifukwa chakuti takhazikika pachizungu ndinganene kuti we are trapped up, takhazikika takodwa mu msampha umene sitimatha kufuna kulemekeza malamulo koma kufuna kusankha kulemekeza chuma kapena ndale. Mapeto ake dziko lino lukhala loponderezedwa. Chikuponderezatu dziko lino ndi chuma chimene chimapangitsa anthu kuti azichita katangale. Chikupondereza dziko lino kwambiri ndi ndale chifukwa pamene mwina anthu osiyana zipani anzeru akadatha kumana pamodzi ndi kukambirana zinthu zofuna kutukula dziko lino wina amabweretsapo ndale zija malamulo kuti zitole fundo zimene zikhoza kumanga dziko. Anthu amapezeka kuti akusankha chinthu chimene chikhoza kutsamira mbali ya ndale kapena mbali ya chuma chimenenso chikhoza kulimbikitsa katangale. Mapeto ake dziko lino limapezeka kuti lizikhala mnyengo ngati mmene zikukhalira. Tingoyerekeza nkhani ya insulin mankhwala amene akunena anzathu anthu odwala shuga. Timachita kudziwiratu ngati dziko kuti mankhwalawa awonongeka wina nkulolera kuti mwenye tundikamba za mwenye sindikamba za mtumbuka ndikamba za mwenye kubwera kunena kuti tigulitseni mankhwalawa ndi kubomalo kuvomereza wina wacho kubomako ndi Malawi tu kandi wa kumpoto kandi wa kuno kumwera kandi wa pakati ndi kugulitsa mwenye mankhwalaja onse nkumasayinirana kuti tikugulitsa tonseja akudziwa kuti ngoonongeka mwenye ndofuna ndalama sadabwere kuno kuti kudzakhala anabwera kuno dzapanga ndalama iye akatembenuza masiku aja ndikuyikapo masiku ena atsopano kuti mankhwalaja azooneka ngati abwino koma amene aphedwetu samwenye ikupana toka pamenepo ndiye pamaoneka ngati kupepera kwa maganizidwe anthu ena mdziko mwathu muno chifukwa chakuti akufuna ndalama ndi katangale. Ndiye mavuto ena amene timakumana nawo ndi amtundu ngati umene. Chabuno ndathokoza kwambiri Dr. Chaima. Mphatso Mbang'ombe wadikirira nthawi yayitali kuchokera kudowa ndikupatse mpata kuti soti imve maganizo a Malawi kumeneko kuti akutipo chani pa nkhani imeneyi maka pa kalata imene CCJP yatulutsa ndi zonse zimene zayikidwa mmenemo. Choyambirira wadzuka bwanji Mphatso? Ndadzuka azatu kuganta yako madzuka bwanji? Tadzuka bwinonso ndithu kuno. Chabwino. Tiuzeni kuti muli ndi ndani komanso over to you. Pano ndili ndi munthu mmodzi amene afuna kuyikirapo mulomo pa nkhani imeneyi. Akulu choyambirira tiuzeni dzina lanu komanso kuti mukukhalira kuti kuno.
ine isinojapola makhala kusudi mumuno mumponera chabwino tadzimvera nkhani yayikulu lerolo imene amangazinde nkhani yokhudza kalata imene bungwe la chilungamo ndi mtendere kapena kuti CCJP lalembera boma. Inu kalata imeneyi mukugwirizana nayo kapena imene ndi mwayira chawa? Kalata imeneyi mukugwirizana nayo poyamba tonge ngomeni ma CSOs mbali yawo akupanga ila ntchito on governance issues whenever zilikalawika amalemba kuboma kuti achitepo kanthu ngakhale kuti abomawo nthawi zambiri akalandira amangoyankhula kuti zamveka komano mostly response imene mabwera simakhale imene anthu akuyembekeza. Ndiyetu boma layankha pa kalata imeneyi. Inu yankho limene boma lapereka mwalilandira motani kapena kuti mukuona kuti lithandiza bwanji kuyankha mavuto amene anenedwa mu kalata ija chifukwa muli zambirimbiri zimene zanenedwa mu kalata ija? Inu mukuona kuti yankho limene boma layankha kalata imene bungwe limeneli lalembera boma mukuona kuti lithandize motani? Kuthandiza kwenikweni ayi chifukwa chonena kuti mayankhidwe ake sana yankhe zogwira mtima chifukwa chonena kuti iwowo ndi amene ali pati ya zinthu zimene zikulakwikano azikulankhulidwa zimene zimalankhulidwa komano amangoyankha kuti ngati kungosambamo m'manja kuti anayankha chifukwa at least kuyankha kuti amakhala kunena kuti ma strategy akuperekedwa kuti okay on these issues pangatako motero mkutisane ni mavuto awa koma kukankha kuti zamveka tisidako kanthu maboma ambuyo muso akhala kuchita zomwezi mwiya since independence inayandira malembo nkhati ate mathala imeneyo kuti anthu akadandaula amangoti zamveka komano even the issue yolembana ntchito anthu oziwana ndikokuti sizinayambirero mmene zimakhalira anthu amalankhula koma chifukwa choti abo masanjirapo anthu ake kwasatiira ndiko zogwirizana ndi achayima amene ayankhulira ona kuti anthu ife akutitola kwambiri akumangotiona kuti basi tilibe ntchito kwenikweni komano ndikuona ngati high time kuti ifeso ngati ma citizens tikuyenera kumapangapo acts zimene kuti ivuta chifukwa ngati tikudandaula kuti tikuyenda bwino mankhwala achipatala ndifo yovutika amene tikapeza chipatala cha boma ukapeza kuti mankhwala anatha anthu andale amene amapanga iziwo akadwala amakwera ndege amapita kupatala zapamwamba sapanga safa muzipatala izi ndiyeso kuti nthawi yolera kuti ife ngati ma citizens yani manja ndi achizinzokhaya amabungu yawa kuti zichina zikoza kufika ndithu mphatso. Ndi mmenemo ndithu ndachezera ndi nzika imodzi imene naipeza kuno kumponera mboma la Dowa mukhale ndi masana mawa opambana. Zikomo kwambiri mphatso kuchokera kudowa kumeneko. Ndikulole kuti ukapiyambeno tsiku la ntchito la lero poti ndi lolemba maofesi akudikirira. Ndibwereno kwa Veri Nyirongo katswiri pa nkhani zachuma palamya kuchokeranso ku Mangalande. Pali nkhani ina imene afotokoza mu kalata imene ya CCJP yofunikira ndi nkhani yokhudza chuma makamaka vuto limene takhala nayo nthawi yayitali ya kusowa kwa ndalama zija zakunja kapena kuti forex. Mwina chikuyambitsa vuto imeneyi nchiyani nanga nchifukwa chani pofikira pano vuto limeneli likupitirirabe chifukwa lakhalapo ndithu kwa zaka? Zikomo kwambiri. Nkhani ya timati forex kuti ikonzedwe ndiyofunika kuiona kuti kodi vuto linayambira poti. Titati tione mbiri ya Malawi kapena mbiri ya chuma cha Malawi. Kuyambira pamene tinalandira ufulu mpaka 1994 kumadzapezeka kuti nkhani ya forex timadalira anthu kapena titazungu kuti thandiza mwachidule pa 60% ngawo 60% inali edi 40% ndi imene ife timakhanga tikuti tikugulitsa zinthu kunja. Ndi titaona after 1994 edi ija nakhanga linakwera ndithu koma kenako anthu anzathu amene amatithandiza anamba kutopa. So chimenechi ndi chinthu chimodzi chimene chinapangitsa kuti ma forex azichepa. Nkhani ina yachiwiri ndi nkhani yakuti timadalira kwambiri fodya. So pa 40% paja
kwambiri tikudalira fodya ndiye kuonanso kuti anthu akunja awaso fodya ujaso sakunkondanso ndiye zimene zapangitsa kuti forex yathu izikhala ngati kutivutavuta. Nkhani yachitatu imene ndinganene ndi mavuto amene akupangitsa forex pano ndi nkhani ya ngongole. Tikazipeza ndalama za kunja zija kuti tagulitsa mukafodya kochepa kaja gawo lambiri timene tibweze ngongole, tili ndi ngongole kunja zimene tinatenga mu forex. Izi zatipangitsanso kuti forex ija izingochepa. Chinthu chomaliza titionetsetse chimene chikupangitsa kuti forex yathu izivuta ndi chakuti ife pa ndondomeko yathu ya chuma timapanga import kwambiri kusiyana ndi zimene timapanga export. Mwachitsanzo tinganene kuti import yathu ndi 3 times imene ife timapanga export. Ndi zinthu zake ndizosabalansa, zofunika kuti ka difference kaja tipeze njira ina. So pafundo zonsezo tikuona kuti mpaka pano forex ikuvuta koma solution sinapezeke. Ndebuna mongo yambirira. Yes. Chabwino ndimafuna ndinene kuti mavuto amene mwafotokozawa titati tipite mu Chingerezi ndina kuti there is no light at the end of the tunnel. Komano pali chiyembekezo choti zinthu zitha kusintha posachedwa apa tikatengera ndi mmene zilili pano komanso ndi zomwe takhala tikuchita ngati dziko kuti kamayang'ana pofuna kukonza mavuto amene. Nditenge mmene mwafunsira kuti kodi zikhoza kusintha pompano ine ndiyankhe motere. Tikati tione ifans achuma timaona mafigures kapena ma statistics. Pakatipa tinatha kuona so kuti ka forex kanakwera kufika pa 2.4. Yeah, that's in February. Kenako katsikaso in the short run sitinganene kuti pali chiyembekezo chenicheni. Koma in the long run titati tapanga ndondomeko zoyenera kuti tizipeza ndalama zakunja zambiri kuposa ndi mmene timagulira kunja. Tikhozonena kuti chiyembekezo chikhoza kukhalapo, koma mmene zilili pano sindinganene kuti chiyembekezo chilipo, chifukwa ngakhale tinaona February kuti timati import cover inafika pa miyezi 2.5. Koma ife imene timafuna minimum ndi 3 months. So taona kuti pakatipo ndithu zinthu zinkhati za forex sizikuyenda. Koma titakoza taona kuti kodi vuto lenileni ndi chani, kodi muzu wa mavuto a forex wandi chani. Ndikupanga tako zimenezo tikhozonena kuti in the long run tikhozokhala ndi chiyembekezo. Mwina Anyilongo ndisana kusiyeni pakadali pano mmene mwafotokozera nzovuta kukonza, komano mukuona kuti tikamakamba zoti titaunikira ndikuyesera kukonza tiyambire pati kwenikweni, tikuyenera ku Malawi ikuyenera kuchita chiyani kuti ikweze nkhani zachuma kaya posachedwa apa kati kamayang'ananso mulitali kuti mwina tipange motani? Okay, mwafusafuso labwino tisanene kuti zinthu zovuta kukonza ifwa zinthu zonse zotheka. Choyambirira ndi chakuti kapena ndondomeko yathu yachuma kapena foundation yathu yachuma isakhale yongodalira kugula zinthu kunja, ya kapena timati import substitution. Chimene tiyenera pano kuti government policy should change and shift and kumathandiza ma business amene akugulitsa zinthu kunja akubweretsa forex kuti forex ipezeke. Paliso nkhani ya kagwiritsidwe ntchito ka forex. Nzofunika kuonetsetsa ndithu kuti kodi tikugwiritsa ntchito bwanji. Zikutha kuoneka kuti mwina nthawi nawo mapeza kuti yayi mankhwala palibe, koma ena akuyenda kwambiri mwina kugula magalimoto odula pamene mankhwala ali palibe. So kagwiritsidwe ntchito ka forex yochepayo ndikofunika sokutani kofunika kukonza. Ndeso pali nkhani ya black market. Ngati sitipeza ndondomeko kapena njira yothana ndi black market ndekuti ndalamazo zikhozokhala zilipo ndithu koma sizipezeka ku banki.
ndi olo zitakhala kuti zapenzeka anthu akhalabe pa mavuto chifukwa akapita kuti akagule kunja azigula pa mtengo wokwera wa black market. Ndi mwachidule titati takonza zinthu ngati zimenezi tikhoza kukhala kuti vuto la forex kapena ndalama zakunja talikonza. Ndathokoza kwambiri Anyilongo. Ndisanabwerere kwa Chaima Wanangwa, mwina ndemanga yako ya changu ingakhale botani makapa nkhani zimenezi zachuma chifukwa tikudziwa kuti nkhani za mavuto achuma omwe dziko la Malawi likukumana nawo akhalapo ndithu kwa nthawi yayitali akasiku ayamba kuti nkhani ngati zimenezi zibwerepoyera. Anyilongo alongosula bwino kwambiri kuti ndizomveka mwachindunji kuti munthu ngati sukugulitsa kwambiri ndi kuti ntchito yako nkukhala yogula kwambiri apopo ngoziwa kuti kukhala mavuto azachuma. Mwachidule ne kuti ngati zofunikira zapamoyo zachuluka zimene zizifunika kuti ukagule kusiyana ndi mmene iweyo ukupangira zinthu ngati kulima kaya kuti ndingoyerekeza ngati ndi khomo ungodziwa kuti khomo limenelo likhala la mavuto komanso njala mavuto osiyanasiyana kwangonagona. So vuto la Malawi lagona pamenepo kuti tikudya kwambiri komano pokudyapo sitikubwezeretsa. Titsindike pano kuti ngati dziko pena pake mwina anzathu azachumawa akhozo ndi mwinaso kundi kutsimikizana nani kuti ngati dziko tikupanga zinthu zina zake zodabwitsa anenapo Anyilongo kuti ndi mmene tililimo tiyerekeze ngati ndi khomo. Utaona kuti ndatsala ndi ndalama yochepa ndiye umafunika ukhale basi ndikuona kuti kodi pakali pano chofunikira chenicheni ndi chani. Ngati kuli fizi ya mwana nditi ndisunge kaye fizi ya mwana ndisapite kaye ukagula mang'ina kuti tisangochita phwando. Pamene boma la Malawi likukhala ngati kuti ndi boma limene likumabwera litaledzera kuchibotolo chaka chaso kwina kumasese komano pa nyumbapo palibe ufa. Zimenezo ndiye vuto pali zinthu zambiri akunena zona. Nthawi zina mwina ma decision amene government ikupanga kapena anthu amene dziko linoli mukaona munkhani ya import ndikukhulupirira kuti mwina mpaka pano mukhoza kupeza kuti ngati ali kaunjika akhoza kukhala ali ka mu top 3 ngati kuti forex yochepa imene timapeza imapita soka odera cha kaunjika. Kodi ndizoona ku Malawi kuno kaunjika ndofunikira kwambiri? Mkhanga kuti ma priorities yathu mwina tinene kuti sakuyenda kuno kugula masese pamene chakudya tilibe. Ndimuone mwina the other top 3 ndi galimoto zakunja zobwerezazi. Zoona tati dziko tidzadze ndi galimoto komano tilibe chimanga tilibe ufa tilibe mankhwala. Zimenezo ndi zimene boma limene mwina kukunjikapo kwambiri. Chabwino. Dr. Chaima ndibwererenso kwa inu tikudziwa kuti CCJP itatulutsa chikalata chimenechi pana boma layankhapo mwa njira yake kuti yayilamva komanso za mavuto ndi zina zabwino zowayamikira zomwe zilipo. Mwina mwachangu changu mungayese bwanji momwe boma likuyankhira makapa nkhani zimenezi za accountability komanso potengera ndi chikalata chimenechi chomwe CCJP yatulutsa yankhula boma likuyankha mokwanira nkhawa zomwe CCJP yatulutsa? Chachikulu tinene kuti boma lavomereza kuti zimene anena CCJP alandira azimva ndipo akonza. Vuto lisakhale limene lakhalapo nthawi zonse kunena kuti mawu amakhala wotsekemera kusiyana ndi zintchito. Boma likanena kuti lamva ndiye kuti boma limenelo likulandira chimene lawunikiridwa. Chifukwa pali maboma ena onena kuti akawuzidwa chinthu amabwera poyera ndi kumatukana kapena kunyozanso kapena kupepusa ndi kunyazisa chimene wodandaulawo achilankhula. Fundo yayikulu imene tikhoza kuitenga ndi kuti bomalo lamva ndipo lalonjeza kuti likonza chimene CCJP ndi Amalawi tonse kuphatikiziranso ngakhale inuyo anzathu atolankhani tidzichita ndithu kalondolondo wa mawu a boma likalankhula likaona kuti pali tizibweranso poyera nkhanija ndi kuyitokosa. Tingobweretsa mwachitsanzo ngati nkhani za Amaris Hotel report
zisakhale du zisakhale chete zisafare mazira inu ngatatola nkhani muzibweranso poyera msanga pafupi nkhani zamgonagona zonse zimene zija mukuzidziwa yambani kuzifukula amalawi yamba kukambirana tizipereka pressure kuboma kuti boma lizipereka mayankho chifukwa opereka mayankho ngati akuyenera kukhala aboma azitenga mbali kupereka mayankho kwa Malawi opereka mayankho akakhala ngati Amalawi iso tizingapo mbali kupereka mayankho kuboma kuti dziko lathu lino liziyenda bwino koma tikangokhala chete nkunena kuti ayi komiti igwira ntchito komiti yosagwira ntchito ikuyenera kuti ituluke poyera kuyamba kugwira ntchito ngati singakwanitse ichoke pabwere komiti ina mmene dziko likhoza kuyendera ndi mmene momo koma tikamati nkhani zakalekale zogona kale zizingofera mosadziwika ndiye kuti dziko lino silingatukuke ndiye kuti fa Malawi sitikutengapo gawo lokwanira. Chabwino ansi adungu mwanjangu boma latilalandira mawu anu ndipo likugwira ntchito pothana ndi mavuto omwe mwachula monga momwenso afotokozera Dr. Chayima komano inuyo ndifuna kumva kuchokera kwa inu kodi yankho limeneli mwakhutira nalo? Asoma kwambiri mena nenera Dr. Chayima ifeso tufuna tigwire fundo yomweyo wankulu akati ndamva pachimalawi pathu timakhulupirira kuti watani wamva ndipo akuchitapo kanthu sitikuyembekezera boma kuti liduso umo kunena zambirimbiri kusonyeza kuti lamva ayi atiyankha momveka bwino kuti amva ndiye ife ndokhutira komanso sikuti tilekera pomwepa tapereka mu mfundo yathu yachi namba 4 pa nkhani zokhuzana ndi mankhwala kuti tipitirize kukambirana chifukwa tili ndi umboni waukulu pa nkhani imeneyi kuyonena kuti tithaso kukhala pansi ndi maunduna oyenelera kapena ma department oyenelera ndi kukambirana nkunena kuti kodi nkhani imeneyi tiyithesa bwanji so nkhani imeneyi sikungwasira boma okha kuti amva koma tikhulupirira kuti anthu oyenelera ogwira ntchito ma department oyenelera tikumana nawo atipeza tithe kukambirana nkunena kuti kodi mavuto ena onse amene takamba mmenemu tingathese bwanji so iyi ndi ntchito yoti sinathere pachikalata pokhapa ikupitirira popanga engage kapena pokumana ndi anthu oyenelera kuti tione kuti limodzi tithesera mavuto amene wamotani. Ndathokoza kwambiri Dr. Chayima mwina pomalizira ndingobwereranso kwa Anyirongo mphindi imodzi yotsendera ndisana mulole wanangwa kuti akwangulepo. Ayi zikomo kwambiri ine pamapeto pake ndingonena kuti pepani mundilole ndiyankhule m'Chizungu amati good economics makes good politics tikakhala ndi chuma cha mphamvu ngakhale politics ndiye kuti kapena zandale ziyenda ndiye titakhala kuti takonza mavutowa kenako ndikumalimbana bwinobwino kapena kumakangana titakhuta zinthu zabwino ndithu ndiye ngopempha boma kuti zinthu zinazi titakhala kuti tipange focus first kukonza zachuma kenako tione zandalezo zikhoza kutithandiza zikomo. Ndathokoza kwambiri wanangwa zambiri zakambidwa tamva kuchokera kwa Malawi afotokozapo kudowa kuti inde komanso ma strategy tiziyaona tisamathere pa ndamva akatswiri athuso palaini akambapo zambiri mwina ungazimalize motani. No, ineyo kumaliza kwanga ndikoti nimene anenera azizanga Chayima ansi adungu komanso Anyirongo kuti dzikoli tisamatenge ngati boma chinthu choyima pachokha mwina pamene pali vuto la Malawi samamvetsetsa kuti tikati boma ndifeyo tonse so ngati zinthu zikulakwika ndikuti ifeso amene tili pambali amene sitili ndi maudindo osiyanasiyana oyendetsa ntchito za boma tatenga gawo lalikulu lowononga dzikoli chifukwa tikuwalekerera anthuwa azipanga zinthu zimene zikuwononga miyoyo yathu kupita kutsogolo ngati tikufuna zinthu zisinthe tiyena Malawi tizizindikira kuti anthu angotango atsogoza kuti atitumikire komano tili ndi gawo lalikulu tisalole anthu atiwononge miyoyo atizunze pa zinthu zimene tikhoza kuzipewa tikatero ndikuti tikhala ndi mavuto angonagona ndiye kuti chichewa chimene chinatuluka mukalata chotazowera mavuto
anthu andale akutengerapo mwayi andatizuza mpaka kalekale. Chabwino ndithokoze wanangwa wamaliza bwino tikazolowera mavuto anthu andale atizunza mpaka kalekale zili kwa ife Malawi akutero ndithu mmene afotokozera kuti titengeponso mbali. Ndithokoze ndithu tinali ndithu mpulogalamu yathu ya lero ndi mkulu wa bungwe limeneli la CCJP Louis Nsiadungu komanso katswiri wolankhulapo pa nkhani za kayendetsedwe kaboma komanso ndale Dr. George Chaima. Tinalinso ndi katswiri pa nkhani za chuma Averi Nyirongo komanso mtolankhani wathu Mphatso Mbang'ombe kuchokera ndithu kudowa uko pamakinanso amene anaonetsetsa kuti zonse zizimveka bwino Chisomo Khasu ndi yamikire kwambiri. Ine ndi Benedetta Chiwandamiya kwambiri ndithokoze inu omvera athu chifukwa timakhala pano chifukwa inu yonso mumakhala mbali inayo kumvetsera kutsatira komanso kupereka maganizo anu pa nkhani zosiyanasiyana. Programu yathu ya lero yakulenji tithere pamenepa pamene timawunikira kwambiri kalata imene bungwe la chilungamo ndi mtendere ya CCJP yatulutsa yokambapo za mavuto azachuma komanso kayendetsedwe ka dziko ndi zina zomwe zikuyenda bwino mdziko muno. Pitizani kumvera mapulogalamu athu otsatira pano pa Times zikatha izi pabwere ndithu nkhani mwatsatanetsatane koma mchingerezi. Amalawi kulinji no kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji Gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu koshu yena manji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanu go kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga ate mziledio kukulijani kulinji tikudalira inu kulinji